Peskizadór husi Institutu Politékniku Betano, IPB, halo peskiza fulan ida kona-ba kontaminasaun formalin ba ikan ho na'an sira ne'ebé importa husi rai-liur. Kestaun ne'e hato'o husi Acácio Cardoso Amaral hanesan peskizadór husi Institutu Politékniku Betano ba STL iha salaun Ian Martin, Balide, Kinta ne'e. Nia dehan iha peskiza ne'e, nia fó ezemplu, Amérika sira-nia konsentrasaun ne'ebé sira tolera ne'e 0,2 miligrama por kilograma. Iha Malázia, 0,5 miligrama por kilograma. Iha sira-nia deskobrimentu ne'e, kontaminasaun ne'e aas sa'e to'o 25,5 miligrama por kilograma. Ne'e hanesan ameasa boot ida ba konsumidór sira iha rai-laran. Iha fatin hanesan, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Jerónimo dehan, ohin komemorasaun Dia Mundiál ba Siénsia, INCT, ne'ebé dala barak halo servisu ba peskiza. I peskizadór sira atu halo aprezentasaun liuhusi relasaun ba Dia de Siénsia. Jacinta Siqueira, STL News.